Ahormu ke lahai lo jo, pirbi kache lahai ke alang an keludun. Aso alam garden. Lapu atovar block chek tha jo. Lahai ke bang Bihari atum Chhath Puja. Jo lapu nathu adolong ke lapu dinghak. Pirbi hemprek ne do jo. Ehem ido pusita ahut adak ke ahem pachevang vang ne. Hello everyone, kardom, namaskar and namaste and welcome back to my channel. To nangtum kadokave aphanta neli asap sore video along sitame nangkelangdun-etji aphan choningri-iklo. Pini avideo neli kevan-ik ke lalo, pini ke ning oiji lason hedi video abang. Mane pini netum hem kedo korjang hedi. Netum hem nangkedodun korjang. Pini ke hem chedampo pi alo hedi. Ako vangthuji he seta alang chiklo jon jonni aphan hem chedamji pi alo hedi. Amatsi ning oijinlo, ningkan pho dolo mati di netum along nangkedodun, amatsi non alang hem chedampo ma hedi, ining asapso oidunji ne jalo hedi. Lapu-an aningkan kedo pen, mane kadokave hem isivet asonlo mati di kedo, hem isi okorjang asonlo, bang hem okorjang pu netum mathathe mati di, sop ta hem dorap pelo hem isivet pi alo hedi. Amatsi non bang alangtum, alang bang hem chedampo pi alo hedi, amatsi asap ining donoji ne alo he. Si asapso memories aphan pusi netum ta asapso video clip akri pi alo hedi. Mo alang ta phone chenamlo pulote phone along pachelang nang pi alo hedi. Alang nangkedodun isi ahut photo ekta duita do, photo do tuli longle latum aphan ke hedi. Seta ne chonghu chonghu pen alang ta photo tuli phlap hedi. Nang tha pirbi. Si non memories aphan pusi di alangphan photo isi bak memories aphan kebiji pi alo hedi, lasi non neli paklangpo pirbi aphan hedi. Ai pirbi. Wow, photo ekta nahi hai. Oh. Oh, jo lahai lo pirbi ke. Lake ves asor, netum anatthu asor. Ne si kachevar lahan ke de. Ne ta ves asor mati di, lasi lahan ves mati ke ma. Lasi non alangphan hem kethondunji pi alo hedi. Ahormu ke lahai lo jo, pirbi kachenampon hem aphan pu hedi, alang hem dampo pulo non, lasi non hem dam ahut ahormu alang kachenampon-i pu lake filter, ke liter mayong ho. Lake 20 liters jo, lake ho, 20 liter filter alang chenamponlo, anke lake balting pen arlo surf kedo jo hedi. Neli nangpo lake arlo surf kedo jo, 2 kg surf kedo jat alang chenampon pirbi hedi. Phrang phrang kedam abang ahormu chenampon ulo he. Ta non kedam abang ke ne video semardun lang pulo alang non hem chedampo pulo hedi. Lasi la hini ahormu akethe kethe alang namponlo. Komo. Ako mo nangpaklangpon thupo hedi, pipi ahormu ma pirbi kechepon hedi, lasi neli video apen asapso memory chibilang pi alo pirbi aphan. Lasi non ne video abang semar hedi, lahai pirbi cheponlo non, hem chedam ahut. Lasi nanglitum continue nanglangdun-ik bom moi. Nangpaklangpon-i aphan bor-ikpo. Ning oijinlo non pirbi hem chedampo hedi. Netum alongsi ningkan phli, ningkan pho bak dolo kedo hedi. Lapen ako non alang abang hem chedampo pi alo hedi. Ning donoji non kedolo. Lapen non banghini korjang dolang, latum ke ha bihek bihek pensi kedolo hedi. Latum ta mo hem chedam pulote ning oiji nangpo. Ahormu lang-iknon jo. Alang non kechepon ahormu ke-ong hedi. Laso ahormu si hedi lo la pleng thip ke. Ako dolang athengno ta. Laso ahormu si hedi lo pini ke pleng thuplo. Ako vangthuji he. Seta non alang ke kede hem chedo dam-i pi alo damdepinlo. Vanglo pen damdepinlo di. Mane aphrang damlo he, chiklo jon chedo damlo, ako vangthulo, ke non abang ta damthulo hedi, ako vangthuji he. Seta non abang ning donoji asonlo. Ako banghini korjang dolang, lapu dolang. Rujili, latum ke non nahok kedam longlelo, exam chengbomlo mati di. Chingchilang he, exam chengpo, matric exam hedi. Lasi lahan ke nahok ta padam longlelo. Lasi non abang pirbi abang hem chedam pu, laphan non hem thondunlang. Mo neli tovar shooting nangpaklangpo-ikpo nanglitum aphan. Ves ajaga hedi. Tangte dam-iklo na. Thaplaplo jo gutei ta. Kethondunji ke. Sardihun. Angkur. Serso. Anke netum banghini. La-anlo. Lasi. Lasi non asetlo netum kethondun-i hedi. Thaplaplo jo. Sob bacha party pini ke. Bacha party, ves nathu kedamji. Si dambom-iklo na. Dei. Bang alo ma? Jangje. Say hi, mommy. Hi punon to. Hi punon, uncle. Hi punon. Hi ta pu vangve. Hi. Kung lang ta Pirbi ta. Sir ta. Kethon un-e abang le. Nani uthek lo. Lapu nathu lake sui nangpo anparke, lapu ke Lanka, netum Lanka nathu pensi damji non. Lasi pu pen kesuipo. Pu abangke Lumding kedam atovar abang lo. Pu nathu ke Lumding kedam atovar lo. Anke lapu right side abangke Lanka kedam atovar abang lo. Oh, lapu atovar block chek thayo. Belek athu pensi dampo. Lapu tovar bonai bom di. Lapu ke tovar heno dak tho Lanka lapu pen kedam abang hedi, lasi pu arlo pen abangsi lut pon rong pa hedi, Lumding road ke abang atovar pen hedi. Lapu ke tovar bonai bom bon hedi. Block chek lo lapu abangke, lasi netum ako lapu arlo tovar pensi dampo lo, Lumding road thu pen hedi. Pu nathu pensi dampo, lapu nathu pen ne dam longle pin lang, pu natong an do-i ne. Non netum lapu pensi dampo jo. Poster tok bo do bo da. Laso atovar ke ne vangve pin lang, non first time lo pu nathu pen ne vang ke. Kedamji ke. Railway station asile ibo. Naha. Nathu tovar vang longlo mana? Vang longle la. Vang long. First time lo di. Netum an ta sop kadokave ta first time lo, lapu nathu tovar pen vang di, hapu tovar block chek ma lapu Lumding road anathu arlo pensi vangthu le di. Ekdom jo konane jaga nang nang le de neli paklang-ikpo. Hau lagi big tong bonai ni. Bridge bon hala di. Lanka ta lason to. Oh. Lason to. Jo over bridge angsong netum kevang yo. Lapu nathu kevang vepin lang masi chinine detlo he. Oh, lapu ke train station lo ke ko. Ke la ke bridge lo. Pu train station. Ke non right lo madam mi, Lanka ke. Right lo ko. Kadang lo. Lapu abang ke Lumding lo mana ko chedam thuji di. Anke lapu abang ke Lanka railway station pen lapu arlo nathu lo. Hedi ke pu pen le parking peta chok hedi seta tovar henopik. Hau dak pulo ke don dam yo. Dak lapu turning do ko. Dak turning dolo, la turning alongsi ke kek do nangpu. Chino. Turning along kaita kek do de. Turning along kek do nangpu de. Turning along kek do nangpu. Dak lo nangchetong jo. Lapu pen lo mati ini kevang ni atovar abang ke yo. Seta non pu pen kevangvedetlo. Pu Lumding road pen vang rong ma hedi, non abang ke la sidha lo ke kevang, lapu sidha lo dambom parke. Anke la pholmul hai ke nangpilok le yo. Dumni mano, Pirbi than talo. Anke non lapu ako arvi nathulo suipo. Lapen ladak pen ke Karbi Anglong nangkelutpo. Ada Karbi Anglong gate do de. Oh, lake gate lo. Dak lo jo, gate ke. Anke lapu pen ke Karbi Anglong along park ke. Iminang Anglong lo. Kalang, ke ladak pen ke ako nangphuthulelo Kheroni Chariali. Pusit, lapu dak Chariali ma didi non itum dambom ke pu ke Lanka pen ke bang tovar bang he. Lapen la sidha damlo pulote di lapu ke Umrangso dampo. Anke lapu right side damlote, labang ke Kheroni dampo. Anke pu left side bang ke lake, kosonlo puji, Habaipur kedam tovar lo lapu bang ke, pu left side ke la sidha ke Umrangso, ke lapu bang ke Kheroni kedam itovar bang lo. Dak Hanuman Mandir do, pu nathu nangkekpet pon itum. Lapu bang ke non itum dambomlo. Kheroni, Jengkha, lapulo dopo. Amen si Karbi Anglong pu cholo di, lapu arvi ar-e ta sob bang akhei side lo kedo. Ha? Lal he. Bang akhei pulo chini-ikpo ke nanglitum ta. Bang akhei atum side lo kedo. Arvi ar-e ta sob bang akhei atum side lo. Arleng atum aphan ke theklongle pinlo lahai along anta. Chara chara ta theklongle Karbi atum ke. Sob bang akhei atum side lo kedo. Ladak ke Kheroni thana police station hedi lapulo do jo. Lapu dolo, anke lapu arvi athu bang ke SBI bank he. Lapu nathu an alo ke bang nang nang netum Jengkha asor atum ke. SBI ladak ansi dokok ma didi. Per ke damchot nangpo, hala kopilo, Kopili dolong hedi, hala thekponlo ikpo. Heno laplo adolong ta hedi, bonai bang ta ave, arleng kethe atum ta, bonai asonte meparji hedi, to henopik anlo adolong hedi. Phere meme lo ekdom kon-et asonlo hedi. Mo la heno dak aphi lo pulote kecheleng atovar ta avelo bon. Ho pu tumpreng athu penlo hedi, kechelat nangpo. Atovar henopiklo, to dolong henopik anlo neli paklang pon ikpo de. Lapen lahelo akopli ke. Kopli. Ajam thepik anlo hedi, ako ko kepan ajam thethe lang. Anke non ke ajam thepik anlo. Lapen dolong ta lang-iknon. Ho, heno ik-et etlo lahai dolong hedi. Ladak tovar isivet ajoine hedi ekdom jopo malo. Jam thiplo tovar hedi. Hapu pen ta gari vangbom. Jam hetlo haladak. Pu bethelo ajam kethe jo lang-iknon. Kopli hedi. Langroi so kalidet mati di, langroi kethe. Lahai ke bang Bihari atum Chhat Puja pu ahut hedi, la Chhat Puja ahut lahai alongsi bang bati lahai kai krai titi lo ya. Hako ko ho adolong lo ke bang bang ke. Ane ningkan pen lo hedi heno-et ta theklo, athak ke heno-et lo la hedi. La arum bang ke chinine the-am longledet mati di seta athak bang ke la sono pu ya rai rai ha. Corner he. A corner ke sob cement chehek lap anlo, a rod theklong-et anlo hedi. Mo la risk lo laso ahormu hedi. One way pinang ma tovar ta jo ekdom chonghong phrong chonghong phrong nangkoklo. Hapu pen gari nangpardet titi ke lapu pen kodun thu longle alo mati di. Pu malo siksak pik anlo. Chonghong phrong lo dak si ekdom traffic dot dot aja lo jo. Gari pasang nang-olo. Oh, lang-iknon. Netum ta dak si chonghong nangphrong lo jo. Hapu pen gari nang parlap tiktik ke hedi lapu pen dam longlelo. Ekdom traffic po malo ladak si hedi inghong nangphrong lo. Der i-o lo netum ta jo lasi. Jo netum dak kedo 15 minute bak dolo bon hedi. Non ansi netum kedam longlang jo. Hapu pen gari ke ba onglo. Ekdom ang line do non ta hedi. One way vet mat ekdom siksak piklo song den hedi. Jo lahai corner lang ik tha, ekdom heno ikpik anlo jo. Jo. Lake. Lahai corner hedi. Chinghang iklap lo. Side, side hedi. Ekdom ingchin theklong-et, theklong-et lo lahai he. Jo la iknon. Ajam kethe ikpik jo, langroi ke. Kopili alangroi lo lake. Lirseng. Ahut pen la krenghak titi alang adha mane penang an alang ke kreng-et titi he. Pu anta jo ekdom heno-et, heno-et lo jo. Oh. Deng, deng. Oh, dolong pen nangpar chit long par ke. Theng theng ma. Ke lapu kedam thupo, Koka kedam a-road lo lapu abang ke. Koka kedam atovar lapu abang ke ho. Koka. Pu Koka dam atovar lo. Anke lapu abang ke ako Jengkha kedam atovar lo. Pu ke Jengkha kedam atovar lo ya de ha. Dim ta non ke akimi ta dobom lo jo. Lapu natu ta. Aphrang ke ave mati di. Bang jok le khuli ta mesen lo. Bang jok le ingpu sita. Karbi atum lo, he chok lo he di. Pen asapso vangchot lo pulote, anpar ke ladak Kheroni Hospital theklong ikpo. Model Hospital. Sana? Model Hospital. Model Hospital tho lake. Dak lo hospital ke. Oh. Jo, dak pensi lang dak ke pon pon jo lang tha, lang lang nangpaklo ikbom lo dak ke. Chot lo pulote di. Kodak ta petrol pump dolo jo, jangthu ahem. Dak ta khuli lo non ke. Do-o lo non ke lapu Jengkha nathu ta hedi. Ladak pen ke Jengkha nangkelut lo anpar ke jo. Lapu ke Jengkha High School lo. Aphrang itum matric nangketok, ladak si nangketok lo. So school along lo, Jengkha High School along. Anke dak ke cinema hall. Dak cinema paklang dani dak nanglang un long lo. Aphrang ke dak ke koson lo, thana lo bo. Dak si do. Anpar ke lapu abang ke Jengkha main market lo jo. Pu ke Jengkha main market lo. Abang ke hem kangtui ta do lo jo. Phrang phrang ke ave lahai ta. Lapen ladak bojar arni ke Budhbar si kangni ni. Lapen non ke ladak waiting shed ta kimi dolo jo. Ningkan ko-an aphi lone waiting shed ladak kedo hedi. Aphrang dak waiting shed do, non ke henodak lo. Ningkan ingkoi ke bak dolo hedi. Atovar bonai te me-ong chot lo. Anke non ke school chuti apor lo mati di, amatsi student atum jengni jengtoi lo jo kachedam. Lapu ke hau langsong kedo ke hedi, lake Don Bosco lo, Jengkha Don Bosco. Nebong tuan ta ladak si kacharli saidelo kadokave ta. Lapu abang ke dampo, Dongka nathu dampo lapu ke. Dongka dam itovar lo. Non Pirbi atum ahem ke lapu nathu mati di, Dongka nathu. Dongka kedam atovar nathu, lasi lapu nangpaklang pon ikbompo neli, Pirbi atum hem kedam atovar hedi. Jo lapu nathu adolong ke lapu dinghak tak jo. Thengpi adolong hedi lata Dhamora. Upai avelo dam nangkok pusita jo. Ha, lapen laso adolong hedi ladak tu ke ningkan dopiklo ladak kebonai pu hedi bonai ni pinlang jo thekpon lo iklo ke nanglitum ta. Anda bonai ni parjap kram si dover lang jo. Kosonlo lason ke jo. Bonai ni pulote lapu arlo kaheno tovar si vang nangkok ketilo jo. Accident. Oh, oh. Ladak ke jo. Bang accident atum ta dolo ladak ke hedi. Lapen lang kethelo pulote di laso tovar ke inglum chokpo ladak ke hedi. Vang un-elo ladak ke lang thelo pulote. Pu arlo pakeng nangpet titilo jo ke bang. Lasi ako tovar pilong ko karlu thupo jo. West Karbi Anglong tovar ke lapu helo. Ladak ke, koson adim amen Pirbi? Deuri Tiniali. Dak Deuri Tiniali nangkelelo. Anke Deuri Tiniali pen arvi thusi dampo hedi, Birbi atum ahem ke. Ok nangponchom lang pulo jo. Birbi apai atum aphan di, ok ta dun-e bini ho. Dak doi bo ya. To wala ejon pu ker do ke. Anke lapu ke Dongka dam atovar le di. Anke lapu abang ke koson lo puji. Kopi atovar lo puji ha, chekar tu lapu damlo bo. Chekar Harlong Chobat, tho lapu nangthulo latum Birbi atum ahem ke. Birbi. Nangning kluk kluk pupe mo. Ha? Kluk kluk. Kluk kluk pupe ma nangning. Tovar mesen lo non abang yo. Chu iphai ke bang bang ekdom tovar henopik an. Anke non abang ke ekdom me muchot lo, asap ik thing thing nai hoi hoi lo. Mesen lo non phai abang ke. Birbi hem ta nangkelepo. Anke non pu Birbi hem ke bang atovar nangle-et jo. Atovar chetini det. Kevang ve ong ma. Pulo Birbi hem nanglelo. Birbi hem ane gari ta pon un-e. Daksi gari ta pasang sang lo kai ta hedi, kai le bang ta. Aphan pon un-e pe ha. Pon un-e lo pa ne. Dak an pon un-e ya. Lahai along ke khali bang ke. Anke non Birbi than nangle-etlo, ho pan arlo an jo dam nai. Lasi non lahai hormu lahai pasun pidun lahai de. Pasun mo dan. Birbi hemprek nai do yo. Baby, baby, baby. Da, da, pon, pon, help me. Come, come. Da, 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 da. Lapen non Birbi aphan tekang pulo, Birbi nangning kluk pupe ma. Lasi dampo, ehem ido pusita, ahut adak ke ahem pachevang vang nai mati di, lasi non ke hem nangkethondun lahan hedi. Alang ni ko ani kedoji alang ni hanglo, lapen ako mo nangthum suji he. Halo, lasi non abang ke dampo de Birbi. De Birbi, bye bye. Mo chetong thu nang de. Pu tovar si Birbi tovar dam, Birbi si dam lo pu dam mo bilo di ahem bayok ta ave apai atum ta bang ave mati.